si ei cih leh, tamban a kituah lo ahi ciang leh cih leh, a khawl nadingin staff te kungah gen in len staff ten ang tavuan ang khai hi thei mah va ang ci leh, sem in len hi thei si va ang ci leh, sem thei si va te ei ci ta ciang leh, aman Pentecostal upna khat a ngah ta ahi zin Tuiphum ah, Tonzang ah Sia Mang Do Thang in ZBA upi a sep laitak hi a, tua laitak ka nupa om la pei ta in tua sungah Sia Mang Do Thang in no nupa aw tami lai pen ken le mah thu ngam si vang, amau ZCDC ten amau dei bangbang in na hi ta he cin letmat ei thupi ngam si a. Ahi hangin le ko zong tua banga amau khanlawhna khat mang ngah ta ahi cianga, tua sungah sep thei dingin a om nawn ta si a, tua ciang ka khawl phot ta uh hi. A nihna ah tua panin Tedim BAG pawlpi ah nang sem in cin ei zawl kia uh a, tua panin le sem in Suangzang ah kum nih ka va, U Mang in a va sem ta hi. Kum nih a sem zawh tak ciang le Tamu ten ei cil kia leuleu in a tam bei kia in Tamu ah kum nih a va sem a, tua sungah a tawp khat kum nih a cin zawh kia ciang le Tamu ten bang e amau hi zawh lohna tuamtuamte tawh bang e thasum hing pe uh ta si uh a, ka khawl phut uh hi. Tua tak ciang le gamngai pawlpi in Tamu ka sep sungah ei khamkholna tawh kizui hi le gamngai pawlpi ah 2004 June lha panin nasep khop a kipanin gamngaite tawh lettui in na ka na sem khawm hi. 2004 panin le 2011 June lha ciang dong ka na sem tung hi. Tua tak ciang le leitung khantona zui-in U Mang pen Malaysia a va zin tak ciang le Topa in i hamphat in le tua tengah naseppi khat a ngah tak ciang le khantona zui-in Topa tungah lungdamin a sem kia dingin ka kipat laitak ahi hi ci pawlpi mite tungah a tha in ka ngahsak hi. Tua tak ciang le tami gamngai pawlpi sungah kum 8 sung na sep tunna ah ka naseppi teng uh tung hi ta leh, pawlpi mite tung hi ta leh, kampau omdan khawldan a kipan sia in no dei lo, no dei dan lo tawh ka kampauna uh, ka hamna uh a omte Topa le naseppi teng le mipite nei maisak ding un Topa min tawh kang thum hi. Tambang kalsuan theih nadingin ko nupa i ngaihsutna le geelna hawmnate le meng khat zong Tedim zong a haw zo lote hi ung a, hi ta leh Pasian geelna om ciang le na khempeuh a ngih zo hi bo ci pen ko ka hi si uh a, i Pasian nasepna hi bo hi ci pawlpi in nei theihpih ding un zong a tha in kang pulak nuam hi. Ahi zia in Lai Siangtho sungah mi khat kalsuanna pen Topa tung hi a, a ci bangin le ei pan ei theisia, mite in bangbang geel zong le Topa deihna bang na khempeuh piang hi a ci bangin le Topa geelna hi bo hi ci zong kang gen phapha nuam hi. Lai Siangtho sungah lupkhop hunna, thaw hun om a, opkhop hunna, kikhen hun om hi a ci bang mah hi. I opkhop hun laitak teng tua kum 8 sung ahi a, tul le i kikhen hun laitak ang tung hi ci zong i sansiam ciat dingin kang pulak nuam hi. Tua ciang le pawlpi sungah leiba ka neih uh leh makaite le upate nei hen ding un kang pulak hi. Tua ciang le pawlpi van kang pia ding uh pen pawlpi mattan bu nih kang pia ding a, tua ciang le lan koma guh, pawlpi a guh pen pawlpite ka ngah ding hi ci zong kang zasa hi. Tua ciang leh kum bangza sung e khat Topa min tawh naisat hun nei pia uh. Tua mi naisat zong pawlpite tungah ka ngah ta hi ci zong kang pulak hi. Tambang teng kang gen ta ciang leh Topa genna om lo leh kei gen ding leh kei i ci ding khat om si a, Topa hang leh ta ciang ma ei tumpi leh thugen ko nei pi leh ta mi bien hoi sungah Topa hanga ka nopsakna uh thupha khempeuh pen Malaysia na ka sem ding uh a, tua tham lo leh USA zong zongin na sem ding ci pen ninna ding a nei uh hi. Tua zia in Malaysia ka sem zong, USA ka sem zong, lamangthangte a dinga ka ngaihsutna uh pen a lian pen ka ngaihsun hi. Hi in khat a kang gen lian lo dingah tami sung ta koma nupa ngaihsutna a pen lamangthangte tapan a kei khian na sang teitei in leh lamangthangte khat a ding khat le nih 30, 40 khat a tawm kim lo in man tawm tui nem in sem pah leh cih ka vaihawm uh a, tua zong ka nupa ka thukim tak ciang leh ama zong vaihawm in keima zong ka kingam pawlmaw a, ahi zong leh a hun te ang beibei ang beibei ta tui zong ciang ka na hi ciang leh siate zong lah mal la kei, ka ciang nopte siate lah mal lo ci thu om tak ciang leh lungdamna thu gen ding pen bangbang leh Malaysia ah i tate i naute tawh i pasalte tawh na pasal teng uh tawh na ta teng uh tawh koman na sem ta va ung cin ka na laihkia hun ka na laihkia ta uh hi ci zong kang za sam nuam hi. Tua ciang leh hai sung hai sung ta leh lamangthang ka mat zahzah uh, ka gen Pasian thu ka na gen zahzah uh, gamngai pawlpi tawh i sep khop i gen khop ahi bo hi ci nei na cian te ding un kang gen nuam sawnsawn hi. Topa in minthanna ngah ta hi uh. Ta teng gen mangin lungdam mahmah ngei le. A mi piangcil Adam Eva, Eden hun nun nuam a hei lele. Um lai bei lo, tum bang guai lo, tawntung nunna lua ding hi lele. A mi piangcil Adam Eva, Eden hun nun nuam a hei lele. Um lai bei lo, tum bang guai lo, tawntung nunna lua ding hi lele. A mi piangcil Adam Eva, Eden hun nun nuam a hei lele. Um lai bei lo, tum bang guai lo, tawntung nunna lua ding hi lele. Sunglaw tulsing zatam lai-a, phamna ding tulsing zong na pa le. Tulsing pal in a min lun zong sianin sunglaw ding na kham mele. Sunglaw tulsing zatam lai-a, phamna ding tulsing zong na pa le. Tulsing pal in a min lun zong sianin sunglaw tam lai-a, phamna ding tulsing zong na pal e. Tulsing pal in a mil lun zong sianin sung lo ding na kham mele. Eden hun a zinmang luang suak gamsia kul lai tual na leng mele. Sianma bang kham tulga mel hoi sung lo ding a lung na ciam mele. Eden hun a zinmang luang suak gamsia kul lai tual na leng mele. Sianma bang kham tulga mel hoi sung lo ding a lung na ciam mele. Sawn nai lo khat in Pu Kim in Khuntong khua tawh kisai khuasat zawh lungdam kohna khat nei sawn ung in, na man thei ding mah na man thei ding leh gamngai pana Khuitong Khuntong a kisat ding hi in, tua tawh kisai in, ang gel a cin za nuam va ung ci tawh kong ei seh ding in nuam van ung in, a yang a tangvai pen tangthu pi khat hi ning, gen khial lei, set khial lei ci keima, bang ci dia ka lungsat a ciangin nuam ngal uh kan ci thei ci vai le ci ding tawh ka na let khan ka na sa hi ning, napi te in lungdam in tam Jubilee ci lungdam kohna pen Lai Siangtho sungah en suk pah vai ci lei, Sianpi Lai Siangtho 25 sung bukpi en lei, Israel mite Pasian in a zawhpih hun laitak a, Mosi hun lai-a ang piangkhia thu hi ning, kum 6 sung na semsa, kum 7na pen toisi vaute khawl un ci, nan sangte uh zong a li ang po sim lo ne si un, pai tak ma in, Pasian tawh kizopna i bawl un ci, tua tawh kisai a Pasian in Israel-te, Judah mite tungah a na bawl khat pen tam Jubilee kum 300 gen khat a, kum 10 cin zong a kibawl zo lo hi. Silver Jubilee 25 cin zong kithei napi kibawl zo lo ahi zia in, tana khuapi cing khat, minam pi cing khat i zahzia khat, Pasian zahtakna tawh tami i phawngkhiat pen, a phawngkhiat Khuntong khua, i nua sesa i khua pan hi ta leh tana i theih teng kikai tua a, nang gel pen Pasian lungkim ding hi ci a masa in lungdamna ang ko ing, Topa'n thupha ei pia ciat ta hen. Tangthu tawh kisai in Lai Siangtho khat i za in ang sim vang. Thuhilhkhiatna Lai Siangtho a gol 32, a meng 7. A tawpsa hunte phawk un leng, khang tampi hunte ngaihsun un. Na pa dongin ang lah ding hi. Na upate dongin ang gen ding uh hi. Job a gol 8, a meng 8, 9na sungah khangluite thu kan tel in leng, pute pate tawhsa thute ngaihsun un. Eite in zani mah mi i hi a, bangmah i thei kha si hi, ci. Thuanna thugen masamin ka thuan nopna ah tangthu cih pen tanglai thupiang a khang a khanga a kigensate, i pu i pate pen kungah bawh kia thei ta lo i hih ciangin, England-te mipil mahmah tangthu a kaikhawm, leitung tangthu a kan level 1 ranking in bang na gen ei cih leh, a piang bang lian, a taktak bang lian a kigen thei, kigelh thei hi nawn lo ahi mah bangin, na na ci, a khang a khanga kam tawh a kigen sawnsawn sung pan i lungsima i ciapteh zawh teng bek hi a, i etkah ding le i bulphuh ding tangtawnga i pute hong bei thei pia ta lo, dong thei pia ta lo i hi ciangin, tamai historian cih pen a taktak lian gen thei om loin a huam thei ding le teci le siasan pansia laibute a khangkhangin etka a, a kana a pula i hi ding tua mi tangthuman kinga hi ci-in Mangkang mipil pan na na gen hi. Tua ziahin tuni pen Gamngai khua pan Tuahpui dong khundong kisatna pen i gen ciangin a pui dong beh Gamngai beh kigen thei lo ahi ziahin Hailuai khuasatna tangthu panah pallo a phamawh. Tua ciang Hailuai panin Gamngai hong kisat, Gamngai pan Puntong le tua Hailuai khua i ci khua tuamtuam a na kisatna kana kisilin a sayen pen a thei bangin Tonzang Innpipa tangthu laibu sung pan ahi zongin tua le Mangson te i tangthu Kumau Lian Khan Mang ei ma sesa Tonzang pan amau kaikhopte le Mangson khang tangthu a te i kaikhopna sung pana ei phuah uh Gamngai magazine kum 2008 Gamngai 21st Century magazine ka bawl pian un ei phuah uh tua mi sung pan kai phuah in le kham lo le Tedim gam a kem, Tonzang gam a kem, Tonzang Innpipa, Tedim Innpipa te i laibu kaikhop tungpal liana khuasatna tangthu tua mi zong kai tua kawmin le ang pula hi ding. Tua bana ei mi sungah Tedim gam a na kem Kumau Meng, Kham Khan Mang ei ma sesa in Zo tatzia le Zo khang tangthu a pa Pu Khup Za Thang Gamngai hausa a na sem ngai a pa i yar inn sung pana kai tua kia in laibu a na bawlna pan ahi zongin kham lo le Gamngai Sute ang tual phat a ciangin tua Sute i nam sung pana Pu Khai Khua Kang i ta Pu Kam Khua Mang pilna picingpi khat tangthu a kan hinin nua masang tengin Kawlpi pan ei nua sia in tua pa i kaikhopna Gamngai khua pana a kisat a pute i upi ang sep hun a ciangin pa tungtawnin amah in na kaikhop a pute i Gamngai khua Pu Mang Son ten hausa sen thei nawn lo a, a nua sesa ciangin Mangkangte i khua sung pana a hong tungin Sute an kipanin Kang Hau i tapa a nihna Pu Lian Thang Bungzang pana a hong tungin Bungzang khuate mal lamah zauin a tai tak ciangin Gamngai khua hausa sen dinga Pu Lian Thang ang tuna kipan 1890 kumin Mangkangte khua sungah i tung ta. Himah le 1912 panin Sute ukna sayen na na omin tua kal sung leng kunin gen ang sawm ing ci tua mi ang gen masa in tua i ta ciangin tul khat le tua masangin ta i Zo thu piang tomno khat a hawm sawn nuam ing. 1889 kum Mangkang galkapte Khamtung an kahto uh a, ki-ukna lam a makai Bertram, S.K. Carey le H.M. Tuck-te in The Chin Hills laibu sungah tua bangin na ciamteh hi. Khuate bang hunin kisa na hi ci-in a dot ciangin, Khamtung gam makaite a dot ciangin, Sihzang pasalte in tuma kum khang 13 lai-in ka pu Ngengu Cimnuai ah teng hi ci-in na dawng uh hi. Ngengu in Cimnuai khua panin Suantah, Sihzang kamin Thuantah ci khua, khuasak khuavei na sa hi. Mangkang galkap ang tun hun 1889 kumin Khamtung ang kah uh hi den, tua tawh a gawm tuah ciangin le 1575 kum pawl dingin Pu Ngengu in sa hi ci thu na ciamteh uh hi. Cimnuai khua khang li bang a kiten zawh ciangin khuatha kisat in a bawngbawngin amau bebawng tawh ang kipei in, ei a i pu, Pu Song Thupi in Cimnuai khua a sat hunin 1445 AD pawl ang suah dingin Khamtung gam khangkante le Bangal gei kanna a gawmtuah ciangin tua tawh na sutuah uh hi. Tua ahih manin Cimnuai khuasat hun pen AD 1500 kim dingin kingaihsun hi. Cimnuai khua panin Zogam pau i pu i pate pawlkhat Suimual khua ang sat masa uh a, Geltui khuate ang sat uh hi. Tua tuisiang hai a tawina, dawi a thoihna uh ah hai a buak ciangin Suimual khua Pu tawh Diato, Pa tawh Diato, Diato cih pen ei Zogam sungah a khiatna hi. Tenpi, giapi, tengton, giaton cihna hi a, Pasian kunga huisamna le thupha dawhna lana hi in, 1450 kum pawl dingin na na ngaihsun uh hi. Tua a khuasatna uh, Suimual a satna uh, tua panin Haidawi khua sat dingin Pu Song Thu tupa, Pu Hang Hil i pa, Pu Hang Mul, Pu Nei Lul le Pu Nei Zo Suan, Pu Do Mul Suan le Pu Gen Kun Taithul bawng sung panin amau Haidawi khua ang sat uh hi cih thu tangthu ah na ciamteh uh hi. Suimual panin, Geltui Suimual panin Haidawi ang sat uh hi. 1500 val huam sung dingin ki-ummawh hi. Haidawi khua pen Tedim gam sung Bunzang khuataw, Zalui, Dawlui tung, Mualnei sung teng tunin om lai-a, ahi hangin mi teng nawn lo hi. Haidawi khua a sat laitakin Bunzang gam ngai Tualmu khuate ah sanggam Thadute na teng zo uh hi. Tualmu pen Tonzang Tedim gam a kem Pu Kam Hau khan ma kum 200 laizin om zo hi ci-in a Mangkangte in na ciamteh hi. Pu Hang Hil tate ahi Pu Mi Lun Bunzang khua tenga Pu Hang Hil in a zi masa Pi Man Nawh tawh Pu Man Lun a neih zawh ciangin Pi Man Nawh a sal a inn a tengte amau tawh a lai ciak a hi in a sal a a nei uh sawl suh sawl to a a zah uh, Malai in suak cin tuate a nei uh mimang in telkhial in thatdap hi. A pu i thei lo laitak in tua ahih manin Pi Man Nawh a sih zawh ciangin a naunu Pi Man No tawh Pu Hang Hil ang kiteng uh hi. A tate, Pi Man No le Pu Hang Hil a tate, Pu Man Tuang, nihna Pu Mang Son, thumna Pu Hang Bung le Pu Man Mang, ta pasal li ang nei ve kia uh hi. Pu Hang Hil le Pi Man No in a tate hausa sep nadingin a nei a bangin na hawmpiak dindin hi. Man Lun, Lun Naw, Lun Naw ka cih dingin saseng nei a ngah in ci Khuang Nung khua hi. Nambat nih Man Tuang, Dawng Naw, Dawng Naw ka cih dingin sialciam nei a ngah in ci-in Phaitu khua na na pia hi. Pu Mang Son, Son Naw, Son Naw kang cih dingin sikhum nei let a ngah in ci-in Mangai khua ah tua na a bel in hausa sem ding siakai dingin a nu le pa nang se hi. Hang Bung, Bung Naw, Bung Naw kang cih dingin mualtu kawn nei a ngah in, mualtu cih pen khuadai hi a, Pu Hang Bungte khuadai ah sia a kaih tak ciangin tua tak panin Tualmu ah Pu Kun Hen in khuadai Tualmu ang sat ciangin na na zui a khuadai ta ahi gen tua pan ah khuadai ang kici, khuadai nawn, khuadai pan ah khuadai a punan ci gen ang pei to kia hi ci tangthu kante na na gen hi. Pu Man Mang pen a neu lai naupang lai ahi manin a ute a ngai penpen ang bel ta heh ci-in a nu le a pan vaihla in Pu Mang Son a u na na bel hi. Pu Hang Mul ta, Pu Hang Hil le Pu Mi Lun le Ni Tongpi a ci Pu Hang Hil tanu te Ngai, Ngaite tawh kiteng a, amau unau in Khulkhua sat in be khat in khua sat le khua sat la om a, be kigawm tampi om le khua sat la om lo hi. Tua in Cimnuai khua sat la a dangdang ten a mawh kan hangin om lo hi. Khul khua sat la ei Zo sung pan na na piang hi ei. Tua ciangin Haidawi khua sat la zong a domul a tai thu la vai ban nuai i Zo khonpi khat teng a a na sat le zen a makaite i tel in a yang a la na na om lo hi. Bundan khua sat la na na om in tua pen Pu Hang Hil in a na sat hi. Tua sungah Pu Hang Ngul, Pu Hang Ngil le Pu Mi Lun in amau nau in Khulkhua na sat uh a, tua sungah la na guang uh hi. Zo tawi lun mang khula tu nge, sakang kei bang gial in. Tung khai mu bang daw ai ka san, sontel ka sin teng aw ci. Pu Mi Lun in la na na phuak ahih manin bangbang kigen ta leh khula piang kei ngeingei. Ei pen khawl aw, tuam om lo. Vannuai si peuh khula piang, tun sung khat pen piang hi ngeingei ci pen a la pen ei Zote Pu Mi Lun in a na tamna hi ci ahi hi. Ainuai khua a ten hun lai un AD 1530, 1400 le dingin ciamteh uh a, tua sungah pute sung panin Pu Tai Thul, Bawng sungah Zalang, Muangmaw, Pa Thang, Mate, Tai Thul, Kuntuang, Pu Endo, Thangsiah, Sawnmang, Mate, Langsuan, Langgen, Te Thang, Tai Thul, Zalang, Kangkhual, Pa Thang, Endo, Thangsiah, Sawnmang, Bulsuan, Kuntuang, Singlun, Singpau, Sasing, Tateng Vannuai, Khempu a kipan Ainuai ah limta in na na teng uh a, tua sungah mong khat in gen vai ci lei, Tualmu ah mi na na teng uh ahih ciangin Ainuai khua ah le Tualmu khua te tu le ta in na kizom ahi zia in tangthu an om hi ci thu laibu sungah kiciamteh hi. Tua zia in Bungzang a sat hun lai un Pu Mi Lun in bang la na phuak hiam cih leh, Bungtui nen ah mi mangkang kei kual ing, Zalui tungah muvanlai khat lam ing, Zalui tungah muvanlai khat lam ing, Sawmtui kuam ua mi mang sual bua bang awng, Tonzang miau ne sung dong ciang amah in taung khan na dingin, mi na na uh zo, na na kem zo in la na na koih hi. 1525 kim pawl Khuamun khua ah Thangsing, Leivang le Ngaihte be le Phungteng teng tonin tua sungah Guite be Nuangmang in Thangkhal khua, Haupi khua panin gah luh a, tua mi pen Nuangmang pen gilo in a sia kaina ne sia ahih manin Khuanung khua mite in deih lo in Nitongpi, tua Pu Hang Ngil i tanu in Khuanung khua hausa sem dingin Bungzang khua a om a u Hang Ngil tate khat pohpoh ngen dingin upa pawlkhat peisah in Khuanung panin Bungzang ah ngen in tua sungah Pu Hang Ngil le Pi Man No a nu le a pan, Manlun, amah awng tang lai pen ci-in Manlun ang pi uh hi. Tua na Pu Manlun Khuanung ah hausa ang sem in, tua na Khuanung ah a teng sa ten teitang sa ahih ciangin, muda in simmawh bawl in hel sa ahih ciangin Bungzang ah a teng lai a nu le pa la ang hah in, tua la pen upa kamtai khat in puaksa in, ka tun aw, tun ci naw e, Ngaihte nei suak tai maw? Na zua aw, zua lu, ka zua aw, zua lu naw, tem bang nong deih lai hiam, a cih leh tua sung pan ah Pu Hang Ngil te nupa nuamsa lo in, i ta hausa sem ding a peisah pen a nuamta lo hi, bangbang ta i ta tawh kinai vai ci-in, tua na Vanglai khua ah Pu Hang Ngil te nupa ang pei kia ciangin a sawt lo in Pu Hang Ngil Vanglai khua ten sung ang si a, Pu Manlun in a pa luang khua in Khuanung ah ang vui hi. Tua tawh kisai in tuni in gamai khuasatna tawh kisai in 1550 kim pawl hi a, a makai Pu Mang Son, a nihna Pu Selgen Taikhul, Pu Hau Cin Damte Tuikhala, Pu Hang Go Liante Bawng hi. Domul Hawlang Suan Pu Zo Thang, Zo Thang cih pen Bungzang ah Thang Go Mangte, Thang Go Mang om nawn cin, Phaitawi zong pawlkhat om banin, Thang Go Mangte Zangkong ah a teng Sia Zang Son Thang te Bawng hi. Pu Naw Sing, Captain Bulin a Khai, pawlpi ah Thang Mi Liante, masanga ei Lensan, Pa Kham, Pa Pau, Go Pau te le Tedim, Tamu a om, ka pa uh Go Tinang te Bawng, Tana Thang Pi te Bawng hi, Naw Sing pen. Tua zawh tak ciangin Pu Khup Do, Gamngai, Pu Gen Gamang te Bawng hi a, ei theihna lianin, tu lianin Zangkong ah ZBA a Reverend Thawng Khan Cing te Bawng ahi hi. Khup Do. Tua zawh ciangin Pu Khua Lawt, Salang Sate, Pu Pate, Pu Ngaman, Pu Lian Zaw te in ai bai pan bang ngai ang sa uh hi. Mangson khuasa la, Pu Mangson makai in bangbang tu le tate kei ei te mun ci-in, tua na khuangsak a ciangin Thadou-te, sanggam Thadou-te na tengin bangbang le amau ai bai pana a sat teng Pu Mangson in a tu a ta teng cia a sin teng zawpi ahih manin hupha sa un a sanggam Thadou-te in ngamngai pan nana zuankhia in mun dang nana pei uh hi. Gammang laipi sai bang ka sa, sial lo ding tuang lam ka sial, sial lo ding tuang lam ka sial. Kei e am bual pal lo aw, suang ta mang vang khua suang ta mang. Hun sing nena kang kei khua suang in, midal ling e ling lele, midal ling e ling lele, sadal ling e ling lele ci. Pu Mangson te gamai a sat lai. Tua ciangin a satpi Pu Sel Gen, Taipul sung pana Pu Sel Gen in khuasat la nana guang leuleu a, hun sing nena sausak aw, vang khua hi e, mulang bang. I tung khai mu a lan a le mual kuam a lang, kei ka lan le do lai kiang a lang in cin, Mangson le Pu Taipul te le Pu Dong te ana kituat a ciangin gamngai khua pen mite nuamsa in om lai ta in, gamngai khua ngaina sanggam Thadou ten la nana pua in, ka khua ngai ing, ngai tui ka vang khua ngai ing, ka tui ngai ing, Lungzo lui ka dawn lai lo ngai ing, Lungzo lui tui ka dawn lai lo ngai ing, mengkeng sano ka ne lai lo ngai ing cin lang pua in, Lungzo lui pen tu lianin Bishop pa i makaihna tawh bangmai khua mei a kilahkhiatna le tui kilahkhiatna, Lungzo khuasate i a dawn nuam masa cin khau ning tui tawh na kihawm tua hi. Tua zawh ciangin Dommul sung pana a kumta pen Pu Tuang Khual in gamngai khua mi tampi ten a belpha Pu Mangson ten hausa a sak lai ta in, nikil hakil bangin koiman en ngam lo ahih manin la na pua a, khuakim et la ngai khuapi aw, sun nisa tawh ka bang e, sun nisa tawh ka bang e, khuakim khat ah kimsa in cin, mi kim kiva zo hi ci thu hi. Tua sungah Pu Mangson te i hausa setna tangthu pen a dithil in ang gen suk bangin a pisei in ang gen nawn ciai. Pu Mangson 1550 kim pan hausa seh ang kipan a, a nei ah Pu Son Hil, Pu Cin Tuang, Pu Tuang Suam, Pu Man Tuang, Pu Suan Tuang, Ngai Khua Tuang, Ngai Kitau hi. Pu Mangson te hi. Ngai Khua Tuang zawh ciangin Pu Tuang Sum, Pu Sum Thang Vano. Tua zawh ciangin Pu Tawng Ngam i a nau Khua Mang in, Pu Tawng Ngam in Khua Mang, a nau Khua Mang hausa a in, aman Khundong khua ang sa hi. Ama om nawn lo ciangin tua a nei ah Tawng Lun, Khua Lang, Lang Suan, Li Ngawn, Pu Suan Sel cite zong hausa semin a dithil in tua sungah Pu Mangson ten zong ni, hun in te ka ni a kum a tihca in tel nawn lo hi. Tua in 1000 le a ciah gensa bangin Sukte Mangau Deng khan ta ciangin Pu Lian Thang, Kam Hau ta a nina pen Thangzang, tu laitak Bumnang kici pen Thangzang in kisuan hi nin. Tua mi pen hausa a sep le a khuamite, Mangkangte vai hangin, gal vai hangin, Mal gamah lalta India gam tungta in Pu Lian Thang gam nga zah hausa sem dingin, Tedim Inpi pan ang suan in, Tonzang Inpi pan tua na gam nga ang tung hi. Pu Lian Thang i ta Pau Dai Lo, Thang Za Kham, Khup Za Mang, 1921 pan 1928, Lola Zi nga ciang, Pu Mang, Khup Za Mang in na na sem hi. Pu Pau Dai Lo te hun sungah Ochobi kiuhna pen cia hi vai tawh hamsa mahmah in tua santa i Pu Mang Son te na na lal in tua sungah la na phuah uh hi. Pu Mang Son in gamngai khua nua sena la, Albang mang kuan lu ning bi bang ei ne, Son Lui sangga zang dona hei ta ning. Tua na ka pu pa sia maw, kei sia maw, koi a gamgi suang nong pu sak hiam. Hasia in tua sung pana ang kithehkau ta uh hi. 1886 kum gamngai khua pan Kawl lai thei masa Pu Tuang Lang, Dongmul Pu Hen Be, Cette na, Pu Khup Za Thang hausatna diary sung pan ciaptehnate ah kimu in ka milate le khut nungsatna gamngai pan a peikhiatna. Tua tak ciangin Pu Tawng Ngam in gamngai a sat ding tak ciangin gamngai zah a i theih teng kikai tua in mangpha paina ni sagih zu le sa na ne uh in tua tungah hih tui nak tui tawh, khun tawngah Pu Tawng Ngam a na pei ang suah hi ci tangthu ah na na om hi. Haidawi mi kici teng gamngai pana a kisa gamngai phuntong tana India Day ciaptehna pana phuntong satna pen a dang amau zong a tel om man a tel lo om man tana i khuasatna tawh a kitawhsih le zong a cahcih mahmah in tangthu hi in lai a na uh mahmahte om kim ta lo hi ciangin gamngai pana kisat phuntong 1890 Pu Tawng Ngam ci Lamthang 1892 Pu En Do Pu Tai Thul Thang Si Khianglam 1889 Pu Ngul Za Thang na na sa hi. Buangmual 1895 Pu Thuam Pu Haipi 1907 Pu Tha Lian Zozang pen a satna 1530 kim pawl hi ci-in ciaptehna lianpi Suteng Khan Ciang na ciamteh ahi hangin tawm ding zong hi thei, mantuang zong hi thei, a tawp khatna gamngai taizulte sat vei hi in tua tak ciangah lah a tihcia in kiciamteh thei lo ahi hangin haidawi mi hi ci-in na ciamteh hi. Bungzang pen 1880 in Mangkang khan ciangin Sute tualpha nadingin na seh uh a, ahi hangin Pu Sute pen Thanglang pana a min ang kilai in Bungzang ang kici hi in 1912 kumin gamngai pana a sat lamthang a tung Pu Khual Go Tai Thul Pu Thang Sia in na makai in na na sat in pawlkhat 1912 kum panin Bungzang khuasatna ang kician thei siam kia Tedim gam a dingin matan a na kiten ahi. Khuadai pen 1912 Pu Kam Hang Tai Thul in na na sat hi. Gelzang pen 1890 in Pu Sum Thang in sat a, Mangkangte sat mah in na ciamteh uh hi. Muizang pen Buangzawl kici a, 1930 kum Pu Am Za Thang in na na sat hi. Bizang pen 1896 in Pu Do Multe, Nawsing Suante, Pu Len Za Khaite bawng in na na sat hi ci-in na na ciamteh uh hi. Gamngai a kumpi ang khangin sang pia dingin gelna ang nei a, 1921 kumin Tedim Tonzang gambup kumpi tan li sang, sang 23,000 pia ding la a gamngai kihal hi. Tua sungah tua tak ciangin gamngai center circle ang koih ci uh a, gamngai Tualmu, Gelzang, Mawngken, Khuadai, Bungzang, Thangzang, Zozang, Kagen, Bongmual, Aipha, Allun tun om nawn lo hi. Taitam om nawn lo hi. 44 kumin galvai in kumpi ten a khua teng ta hi. Lomzang, Tahzang, Salzang, Phuntong, Lamthang, Muizang, Sialkhaw, khua 20 na koih ci-in tua sungah gamngai tualpi na kisa hi. 21 kum sung mah in sat in man in tua kumin sang na na kinga hi. 53 kum tak ciangin gamngai in Malai tan sigi sang nga a, luala ding nga zaw ahi zia in Kawlgam in koihcina tha sakal 10 na cungin Tedim le Tonzang ang gawm tua in tua sungah number 2, number 1 sakal pen Tedim hi a, number 2 sakal chairman Pu Mang Cin Khup Lomzang, number 3 sakal chairman Pu Lian Khua Mang, Phaitu Mantuang, 13 ciang tua i gual dangte hi in sim ta si ai. Number 2 sakal ang koihci tak ciangin gamngai tualpi koihci in gamngai kual zo kual teng van nuai tua sungah bawlung koihci lo in khuamawi bang e ci le 53 kumin nai ne pi ne a pinawng suk nai yang koihci a tua na a khat veina kal ya khen munte makai in ei lo sungah sial